Nuup Kangerluani qipoqqaarniartoqaqqusaajunnaarnissaa Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsiani ilaasortat amerlanerussuteqartut akueraat. Aalajangiineq NAPP-mit akerlilerneqarpoq. Inuit pisinnaatitaaffii soorlu uagut nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffipput sumiginnarpaa annertuumik. Arctic Winter Games 2022 pisussaagaluartup kinguartinnera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuup Kangerluani qipoqqaarniartoqaqqusaajunnaarnissaa Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsiani amerlanerussuteqartut ippassaq marlunngornermi akueraat. Nuup Kangerluani qipoqqaarniartoqaqqusaajunnaarnerani innuttaasut takornariallu tamakkuninnga siumugaqakulanissaannut iluaqutaanissaa naatsorsuutaavoq. Nuummilu 2023 mittarfissuaqalereeriarpat takornariaqarnerulissasoq siunnersuusiortut naatsorsuutigimmassuk tunngavilersuutit ilagaat. Qipoqqaat Nuup Kangerluaniittut Nuullu qanittuani Kangerup, Kitsissut, Angisunnguup Aqissersiorfiullu akornanniittut eqqissisimatinneqalissasut siunnersuutaavoq. Siunnersuut Inuit Ataqatigiinnit, Demokraatinit siunnersuuteqartumiillu Michael Rasmussenimit imaluunniit utaqqinerpunga Michael Rosingimit amerlanerussuteqartunit akuerineqarpoq Siumut akerliusoq. Siumumit akerliunertik aningaasatigut nalimmassaanissaq paasissutissallu amigarnerat qinersingajalernerlu tunngavigineqarpaat. Piffissami tusarniaaffiusumi akissuteqaatit 27-upput, taakkunannga 26 akuersillutik. Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffiat NAPP siunnersuummut akerliusutuaavoq. Inuit pisinnaatitaaffiinik eqquutitsinnginneruvoq. Pineqartunut tamanut pitsaasuuvoq. Nuup Kangerluani qipoqqaat eqqissisimatinneqalernissaat pillugu isummat assigiinngeqaat. Nuummi takornarianik angallassisartoq aalisartoq piniartorlu isumasiorpagut. Nuup Kangerluani qipoqqaarniartoqaqqusaajunnaarnissaannik kommunip aalajangiinera akerlilerneqarpoq. Uagut pisinnaatitaaffipput aamma ima unioqquterujussuarlugu kommuni aalajangiivoq. Inuit pisinnaatitaaffii soorlu uagut nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffipput sumiginnarpaa annertuumik. Erik Baloo Jakobsenip 2008-mi Nuup Kangerluani takornariat angallattalerpai. Taamani Nuup Kangerluani qipoqqaat ukiut tamaasa utertuartartut maluginiarpaa. Der var der masser af hvaler. Taamani arferpassuaqarpoq kangerlummi, aalaakkaasut qulit maani utikannikuupput, taakkualu saniatigut arferit allat 20-30-llu missaanniittut upernaakkut ukiakkullu maanga aqqusaartarput. Qipoqqaat Nuup Kangerluani eqqissisimatitaanerat 2010-mi atorunnaarsinneqarpoq. Tamatuma kingorna qipoqqaat arfinillit piniartup Anton Egedep pisarisimallugit eqqaamavaa. Qipoqqaarniartoqaqqusaajunnaarnissaannik kommunip aalajangiinera Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffiannit iluarineqanngivippoq. Qipoqqaat amerlivallaaruni aalisarfimmi akornuserujussuarnissaa taanna pinngitsoortikkusukkaluaqigatsigu. Ukiuni kingullerni qipoqqaat ikilisimasut takornarianik angallassisartup maluginiarpaa. Taamaammallu Nuup Kangerluani qipoqqaat eqqissisimatitaalernissaanik aalajangerneq nuannaarutigaa. Jeg synes, det er en god og fornuftig vedtægt, som tilgodeser alle parter. Militarisassaatsialaasoq isumaqarpunga pineqartunullu tamanut pitsaasuulluni. Kulturerput ataqqisorujussuuara, soorunami aamma arferup neqaanik nerisarpunga. Arfinniarneq inerteqqutaanngilaq, kisianniliuna sumiiffimmi aalajangersimasumi takornarialerisunut iluaqutissanngorlugu arfinniarfiujunnaartoq. Taamaaliornikkut takornariat angallannerini arfernik takusaqarsinnaanissaat periarfissaanerulissaaq. Nuup Kangerluani qipoqqaat eqqissisimatitaalernissaanik aalajangerneq aalisartunit aarlerinartinneqarpoq. Nuup Kangerluani pulagaangamik nuna sineqqissaarlugu ima nerisassarsiorlutik ima ingerlaartarnerisigut aalisarfiit akornuserujussuarneqartaramik. Taavalu aamma soorunami ima qipoqqaat taamatut neriniarnerminni aalisaatigineqartut bundgarnit. Aamma aqqusaalutorigaangamikkit ima aserorterujussuarlugit pisaramik ilaatigullu ima qipoqqaat imminorfigisarlugit tamakkua bundgarnit. Soorlu una takusinnaassassitut Nuup Kangerluani aalisartut ilaannit qipoqqaq bundgarninut napitissimasoq kingulleq siorna siumorneqartoq. Qipoqqaat eqqissisimatinneqalernerisigut aningaasaqarnikkut kalluissasoq NAPP-mit qularutigineqanngilaq. Isumaqarpunga sunniuteqarnerluttorujussuussasoq uannuinnaanngitsoq, aalisartunuinnaanngitsoq, ila aalisarfissaraluatsinni qipoqqaat akornusersuilerpat, tulaassassaagalugit annikillippata, taavalu aamma fabrikkini sulisut taakkua suliassaat eqqorneqarpata aningaasarparujussuarnik annaasaqaataasussaavoq qipoqqaat ataasiinnaagaluaruniluunniit. Killormulli nunatsinni takornarialerinermik aningaasarsiornikkut iluanaarfiulluarsinnaasoq takornarianik angallassisartup qularutiginngilaa. Jeg tror, det bliver en meget vigtig indtægtskilde for landet. Nunatsinnut pingaarutilimmik aningaasarsiorfiullualernissaa ilimagaara, taamaammallu takutitassaqarnissarput isumatusaarnerusoraara, arferimmi isiginnaassallugit kikkunnit tamanit nuannarineqartorujussuummat. Siunnersuut kommunalbestyrelsimit akuerineqartoq Namminersorlutik Oqartussanut nalunaarutigineqartussatut ingerlateqqinneqassasoq Kommuneqarfik Sermersooq ilisimatitsivoq. Inuk ataaseq Danmarkimiit Narsamut tikissimasoq covid-19-imik tunillatsissimasoq paasineqarpoq. Pineqartoq Københavnimi kalaallit peqqissartut illuanneereerluni nunatsinnut marlunngornermi februaarip ulluisa 23-anni tikissimavoq. Angalanerup nalaani Narsamilu attaveqarfigisimasat misissuiffigineqaleruttorput. Nunatta nakorsaanerata politiit suleqatigalugit tunillatsissimasup angalanermini attaveqarfigisimasai misissorneqarput. Narsaq illoqarfiuvoq toqqaannaq tikiffigineqarsinnaasoq, tamatuma kingunerisaanik tunillatsissimanermik paasisaqartoqarneraniit ullut 30 kingorna kommuninit allanit angalalluni soorlu illup iluani silamilu aaqqissuussat, nalliuttorsiornerit, sammisassaqartitsinerit assigisaalluunniit kommuninit allaneersunit peqataasoqaqqusaanngitsoq, Naalakkersuisut nittartakkaminni allapput. Kuannersuarni aatsitassarsiorneq inatsisinut naapertuuppat qanoq pisoqassava? Apeqqut taanna Siumup siulittaasuata Erik Jensenip sapaatit akunnerata siuliani erseqqissumik akinngilaa. Siulittaasorli erseqqissumik maanna nalunaaruteqarpoq. Siumup Kuannersuarnut tunngatillugu anguniagarivaa taassuma periarfissap pilersinneqarnissaata ujartuiffigineqarnissaa. Erik Jensen oqarpoq nangillunilu oqarluni aatsitassarsiornermut inatsimmi pinngortitamut avatangiisinut inunnullu innarliinnginnissamik malittarisassat malinneqarpata aatsaat pilersinneqassasoq. Taamalu oqarnini sapaatit akunnerata siuliani oqarnerminit allaanerunngitsoq siulittaasoq isumaqarpoq. Taanna partiip anguniagaanut innersuussivoq. Apeqqulli taanna Siumumi naammattumik oqallisigisimanngikkutsik oqaatigalugu. Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimi maanna ilaasortaasunit ataaseq minillugu upernaammut kommunimut qinersinissamut qinigassanngorteqqipput. Kommune Qeqertalimmi qinigassanngortittut katillugit 40-upput. Taakku kommunimut 2017-imi qinersisoqarneranit pingasunik ikinnerupput. Inuit Ataqatigiinniit qinigassanngortittut amerlanerpaapput, taakkunanngaanniit 18-it qinigassanngortipput. Siumut tulliuppoq taakku 12-inik qinigassanngortitaqarlutik. Atassummit sisamat qinigassanngortipput, Naleqqamit pingasut, Demokraatiniit marluk, ataaserlu attaviitsutut qinigassanngortilluni. Inuiaqatigiit peqqinnarnerusumik inuuneqalernissaat anguniarneqartariaqartoq nunatsinni kommuneqarfinni tallimaasuni borgmesterit tamarmik anguniagassatut pingaartippaat. Taamaammat inissianik allanillu sanaartornerunissaq ukiuni tulliuttuni anguniarneqartariaqartoq kommuneqarfinni borgmesterit anguniagassaminni pingaarnerpaaneqarpaat. Kommune Kujallermi sanaartornissamut pilersaarutit assigiinngitsut piviusunngortikkuminaanerat unammillernarnerpaasimasoq borgmester Kiista B. Isaksen isumaqarpoq. Inuit namminneq pilersornerulernissaannut, inuiaqatigiit nukittutut peqqittutut ingerlanissatsinni, kulturhusit, timersortarfiit nutaaliaanerusut. Ulluinnarni inuunitsinni nuannersumik, peqqinnartumik, ataatsimoorfigisinnaasatsinnik amigaateqarpugut. Taamaammat ukiunut tulliuttunut pilersaarusiornissaq borgmesterip Kiista B. Isaksenip uani issiavimmi issiaanissaguni pingaarnerpaatillugu anguniarniarpaa. Ukiut tulliuttut qulit pilersaarusiorneqarnissaat. Pinngitsuuinnani taanna anguniagassaavarput. Taassuma iluani takuneqarsinnaassapput suut siunnerfigineqartariaqarnersut aammalu suut aqqutit atorneqartariaqarnersut. Avannamut ingerlaqqikkutta Kommuneqarfik Sermersuumi inissarsiartut massakkut 1900-nik amerlassuseqarput. Taamaammat inissianik sanaartornissaq borgmesterip Charlotte Ludvigsenip anguniagassani pingaarnerpaaneqarpaa. Kikkunnut tamanut inissialiornissaq. Kikkut tamarmik akissaqanngillat namminneq pisisinnaallutik. Taamaattumik taanna pingaarnerpaatut inissisimavoq, isumaqarpunga inuiaqatigiinni inuunerinnerulernissamut aaqqissuussaanerput eqqarsaatigalugu kivitsisinnaalluta angerlarsimaffiit toqqissisimaffiusut pilersinneqarnerani. Qeqqata Kommunianut avannarparterutta sanaartornerup tungaatigut unammilligassaqartarnera Qeqqata Kommuniani borgmesterip Malik Berthelsenip borgmesteriunermini unammillernarnerpaasimanerarpaa. Soorlu assersuutigiinnarlugu, sanaartugassanut aningaasaliissutigisagut ila aningaasaliinitsinninngaanniit piffissaq annertoorujussuaq ingerlasarpoq sanaartukkap aallartinnissaanut. Qeqqatali Kommuniani meeqqat atuarfiat ingerlalluartoq borgmesterip Malik Berthelsenip anguniagassani pingaarnerpaanerarpaa. Meerartatta siunissami atugarissaarlutik inuuneqarnissaannut pingaaruteqarnerpaaq, tassami meeqqat atuarfiit ingerlalluarpata taava siunissami kinguaariit tulliit ingerlalluartut pilersissinnaagigut taanna qularinagulu upperaara. Kommune Qeqertalimmut ikaarsaarutta meeqqat inuusuttuaqqallu pinerlunniartarnerat unammillernartuusutut Kommune Qeqertalimmi borgmesterip Ane Hansenip tikkuarpaa. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu sullissineq, aammalu politirapporti tunngavigalugit amerlavallaarmata meeqqat inuusuttuaqqallu pinerluttartut aammalu ukiut killigaluttuinnarlutik. Taamaammat pitsaaliuineq borgmesterip Ane Hansenip anguniagassamini pingaarnerpaanerarpaa. Angorusullugu sapinngisamik siusinnerpaamik meeqqat inuusuttuaqqallu pinerluttunngunnginnarani, inuunermi pitsaasumik sangutissinnaanissaat. Avannaata Kommuniani inissaaleqinerup ajornartorsiutaanera unammillernarnerpaajusoq borgmesteri Palle Jeremiassen isumaqarpoq. Inissaaleqineq taanna ajornartorsiutitut annerpaatut taarusuppoq. Ilulissani inissarsiortut tuusintiusut Palle Jeremiassen oqarpoq. Taavalu Uummannami Upernavimmi Qaanaamilu aamma inissarsiortut amerlammata inissialiortiternerunissaq Palle Jeremiassenip borgmesterinngoqqissaguni anguniagassani pingaarnerpaanerarpaa. Inissaaleqinerup qaangerneqarnissaa aammalu inissialiortitsineq annertuneruvoq kommunitsinni ingerlanneqassasoq. Ineriartorneq kommuni tamakkerlugu ingerlanneqartariaqarpoq. Ilanngutassiami takoriikkatsinni nunatsinni kommuneqarfinni tallimaasuni borgmesteriusut tamarmik kommunalbestyrelsimut aprilip arfernganni qinersinissami qinigassanngortipput. Arctic Winter Games 2022-mi Canadami marsimi pisussatut pilersaarutaagaluartoq piffissaligaanngitsumik kinguartinneqassasoq Arctic Winter Games International Committee aalajangerpoq. Coronavirusip nunani tamalaani tuniluunnera aalajangernermut tunngavigineqarluni. Maani Canadami Wood Buffalomi marsip arfernganiit aqqaneq-aappaata tungaanut Arctic Winter Gameseqartussaagaluarpoq. Unammisartut, sungiusaasut, kajumissutsiminnik suliaqartut isiginnaariartullu peqqissutsikkut isumannaallisaanikkullu pitsaanerpaamik qularnaarneqarnissaat peqqutigalugu kinguartitsisoqarpoq. Kinguartitsineq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasup ajuusaarutigaa. Ajuusaarneraluartumik Arctic Winter Games 2022 kinguartinneqarpoq. Arctic Winter Gamesimi tassaavoq inuusuttut timersortartuutitta nunat tamalaat akornanni unammiuaarnerni ikaarsaariarfittut atortagaat. Timersortartutut unamminermi misilittakkanik ilinniarfiullunilu ineriartorfiusartoq. Arctic Winter Gamesip anersaarivaa Issittormiut akornanni inuusuttut kulturikkut timersornikkullu paarlaasseqatigiiffiusumik pingaaruteqarluinnartumik misigisaqarfigisartagaat Nuka Kleemann oqarpoq. Arctic Winter Games qaqugumut kinguartinneqarnersoq suli ullulerneqanngilaq, covid-19-ip nunani tamalaani tuniluunnerata akiorneqarnerani suliniutit iluatsinnissaat apeqqutaassammat. Brasiliami coronavirusimit allanngortumit P1-imit tunillatsissimasoq siulleq Danmarkimi siumorneqarpoq. Peqqissutsimut ministeri Magnus Heunicke Og de restriktioner gælder altså for de Twitterimini taama nalunaaruteqartoq DR-ip allaaseraa. Tuluit Nunaanni Afrikap kujataanilu coronavirusit allanngortut assigalugit Brasiliami coronavirusi allanngortoq tuniluutianerusutut nalilerneqarluni aarlerigineqarpoq. Ministerip nalunaarutigaa piaartumik tunillatsinnerup aallarnerfia misissorneqaleruttortoq. Coronavirusi allanngortoq P1 Brasiliami illoqarfissuarmi millionilikkaannik innuttaasulimmi Manausimi kiattullu orpippassuani Amazonasimi amerlasoorpassuarnut tuniluuterujussuareerpoq. Australiamiut coronavirusit allanngortut tunillaassuunnissaat aamma aarleqqutigimmatigit nunaminni killeqarfiit ammarusunngikkallarpaat. Australiami killeqarfiit ukioq ataaseq missaat matuma siorna matuneqartut matoqqanerat sivikinnerpaamik qaammatinik pingasunik, tassa juunip qiteqqunnerata tungaanut sivitsorneqarpoq. Australiamiut peqqissutsimut ministeriat Greg Hunt marlunngornermi taama ilisimatitsivoq. Most vulnerable. Australiami killeqarfiit sukannersumik nakkutigineqarmata coronavirusit allanngortut Australiami tunillaassuutinngillat, taamaaginnassasorlu Naalakkersuisut kissaatigaat. Amerikami nunat immikkoortuini West Virginiami, Tennesseemi Kentuckymilu ullorpassuit siallereersoq kuussuit qarsutsipput. Takusinnaasassitut West Virginiami illoqarfiit ilaanni Point Pleasantimi Coop sinaaniittut illut aqquserngillu anguneqarsimapput. Illoqarfimmi taanna Ohiop kuussuata killinganiippoq. Immiussanilu takusinnaavasi kuussuaq qarsutsisoq orpiit allaat qarsullugit. Avannaata Qimussersui Ilulissani ingerlanneqalerpat Aasianniit qimussinik peqataasoqarnavianngilaq. Qimmit qimuttut Aasianni amerlanerpaat akiuussutissamik kapitinneri naammassinneqarsimannginnerat pissutaasoq peqatigiiffik Qimmeq 76-imi siulittaasup nassuiaatigaa. Avannaata Qimussersui Ilulissani marsip 27-aani ingerlanneqassaaq. Taamaakkaluartoq Aasiammiut peqataasinnaajunnaarlutik nalunaarput. Paasigatsigu qimmit qimuttut maani Aasianni amerlanerpaat kapitinneri naammassineqarsimanngitsut. Aasianni qimmiutillit ilaatigut ukioq 2020-mili kapummik akiuussutissartalimmik qinusimagaluarput. Kommunimiillu tikilerneqarlugit neriorsuutigineqartarsimallutik. Ippassaanilu ataatsimiititsinitsinni paasivarput, taakkua suli ajornartorsiutaasut. Teknikkiarfimmilu paasiniarama paasisimavara Aasianni taamaattunik soqanngitsoq. Taamatullu paasisaqaramik ingerlaannartumik peqatigiiffik Qimmeq 76-imi ilaasortat ataatsimiigiaqquneqarput. Ataatsimiinnermilu ilaasortat paasinnillutik Avannaata Qimussersuinut peqataanissaq unitsiinnarniarlugu piumasarivaat, imalu tunngavilersuipput. Kapitinneqanngitsoq uumasut nakorsaata illoqarfimmiit illoqarfimmut ingerlaqqunngilaat. Kapitissimasut taamaallaat atorneqarsinnaammata Avannaata Qimussersuarnut. Taamaammat uagut Aasianninngaanniit unitsitsinitsinnut pissutaavoq qimmit nappaataanik aalleratalu pajunnatalu aallerusunngilagut. Maanga illoqarfimmut qimmimik napparsimasumik tikiusserusunnginnatta. Peqatigiiffik Qimmeq 76-imi ilaasortat marsip aappaani paasitinneqarput akiuussutissamik kapuutit Kangaatsiamut ingerlasut ilaanniit Aasianni qimmit marloriarlutik kapitinneqarsinnaasut. Avannaata Qimussersuinili peqataannginnissaq aalajangiusimavaat. Malisugaannartumik kapitinneqarnissaa akuerisinnaannginnamikku. Kingunerlussinnaanissaa annilaangajavaat uku aallaavigalugit ulloqartiternata. Qaammat tassami ullut ingerlaarneri tunngaviummata. Peqatigiiffik Qimmeq 76 ataatsimiinnerminni isumaqatigiipput pilersaarutigalugu aappaagu Avannaata Qimussersuinut peqataatitsissallutik. Neriuutiginerpaallutigu Aasiaat Kommuniani, tassami Qeqertalik Kommuni Aasiaat, qimminut akiuussutissaat tamaasa pigilereersimassagaat qimmillu kapoorneqarneri naammatsinneqareersimassasut. Tunumiit Avannaata Qimussersuinut aamma peqataasoqarnavianngilaq, qimmit akiuussutissamik kapitinneqarneri naammassineqarsimannginneri aamma pissutaalluni. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassaatigut, silassamik ilimasaarut Mikan Hansenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.